Dai ni kalang mi bai, anhte Karai Kasang a mungga hta e jawm n-gun la na matu, ahkying ten lu la majaw mung, Karai Kasang a chyeju hpe e tsun dan hkra shakawn ai hku re ai. Anhte ga baw hku na gaw, ngai nang anhte ya ndai kaw mu screen kaw i madun tawn da ai hte maren, Chyum mungga hpe gaw 2 Timohti daw kaba 4 kaji 7 hpe e mahta nna me e, dai mung rai, bai na she hkawhkam labau laika, hkawhkam labau laika, yaw hkawhkam laika n re, hkawhkam labau laika, lahkawng ngu na hkawhkam labau laika, daw kaba 14 hte 16 lapran kaw na, Chyum mungga ni hpe mung madung dat nna me e, garan kachyan mat wa na re ai. Ga baw hku na gaw, gat shingjawng ai lam htum hkra, ngu i, gat shingjawng ai lam htum hkra. Ya ndai Chyum ga ndai kaw e, ndai Timohti kaw e, kasa Pawlu hku na gaw, Timohti hpe e shi n-gun jaw tawn da ai Chyum mungga langai mi rai nga, dai hpe e ngai hti mat wa na re ai. 2 Timohti daw kaba 4 daw kaji 7. Ngai gaw kaja ai gasat gala gasat ngut se ai, gat shingjawng ai lam htum hkra gat shadu se ai, dai makam masham hpe ngai a manoi nga ni ai. Ya kaw nna dinghpring ai tara agyi ngu ai dai Madu gaw, dai nhtoi hta e ngai hpe ap ya na dinghpring ai hte seng ai ja janmau gaw, nye a matu mazing da nu ai. Ngai hpe sha n rai, shi a dan pru ai lam hpe sharawng awng ai ni nlang hte hpe mung ap ya na ra ai. Ya ndai Chyum mungga hpe e kasa Pawlu shi Timohti hpe e, i Timohti gaw ramma ngu ga le, i ramma kaba ngu ga le, Karai Kasang a magam gun hpang taw nga sai shabrang wa ngan, shabrang i ngu ga le, ndai salang de gaw n rai shi ai, shi hpe e shi n-gun jaw ai ga rai nga, shi a asak aprat mung shi htum wa maga de rai sai, shi asak kaba sai, galaw nga magam bungli ni i shi galoi si na galoi n chye ai. Rai timung, shi tsun taw nga gaw, ngai gaw da, ngai chyawm gaw da, kaja ai gasat gala hpe ngai gasat ngut sai da i. I already fought the good fight nga i. Kaja ai gasat gala, gasat gala pyi naw gaw, kaja ai gasat gala nga i, the good fight. Kaja ai gasat gala hpe shi gasat ngut sai da i. Shi a prat hpe shi bai nhtang dat yu ai, shi galaw magam bungli ni hpe shi nhtang sumru yu dat ai shaloi ahkying ten hta, shi galaw mat wa ai magam bungli ni hpe shi myit dik ai lam ni nga sai, i gasat ngut sai. Ngai shingjawng ai lam htum hkra mung gat shadu sai da, shi dai anhte Hkristan ni a i kamsham ai hpung masha ni a asak hkrung lam gaw kagat shingjawng ai, ndai shingjawng poi kaw shang lawm ai hte shi shabung ai lam law law lang shi tsun ai. Dai gat shingjawng ai poi shingjawng ai dai kaw mung da, ngai gat shingjawng ai lam hpe mung htum da i, nambat lu ai, n lu ai dai hpe shi tsun ai n re ai. Rai timung, shi kagat ra ai, shi a ndai race i, ndai shingjawng poi ndai hta gaw shi htum hkra shi kagat ngut sai da. Dai makam masham hpe mung ngai a manoi nga ni ai da. Shi a ndai kamsham ai makam masham ndai hpe mung shi n tat kau ai i, htum hkra shi a dai aten du hkra shi gaw, makam masham hpe e shi kabai kau na zawn re baw ahkying ten ni mung law law she n hkrum wa sadawng, rai timung, shi dai hpe e n kabai kau sha, a manoi nga ni ai, nga i. Dai majaw shi a matu lu la na rai nga ai, mazing tawn da ai, dinghpring ai hte seng ai ja janmau hpe mung da, shi i atsawm hte shi စိတ်ချယုံကြည်မှု n ga le i, shi myit hku, myit hkut, myit mu, myit hkut ai lam hpe shi lu tawn da chyalu rai sai. Dai hpe mung, dai shi sha lu na n re ai, i, shi a dan pru ai lam hpe sharawng awng ai ni yawng da, Madu Yesu Hkristu a bai du wa na lam, dai hpe e sharawng awng ai yawng a matu mung, ndai ja janmau ndai gaw nga nga chyalu re ai, ngu lam hpe shi n-gun jaw tawn da ai hpe anhte mu lu ai. Ya anhte ndai hpe mahta na anhte myit yu shaloi, dai ni na ten hta e anhte ni i hpa lam galaw ai rai timung, hpang na matu grai loi ai. Hpang galaw kau dat na matu bungli grai loi ai. Rai timung, i ahkyak ai gaw, anhte a matu yak ahkyak ai lam gaw, tinang galaw ai magam bungli ndai hpang tawn da ai lam, i ndai gaw, ngut kre du hkra anhte lu htum ai lam, bungli rai na kun, ngu dai gaw, anhte a matu grau na ahkyak ai, ngu dai lam hpe mung anhte mu lu ai. Ya dai ni, i anhte masha law law anhte mu yu ai, hkrum yu ai, ga shadawn tsun ga nga jang gaw i, salik lu ai, salik lu kai, tsa ni lu taw nga ai, tsa hpyat sana, salik lu ai lam hpe mung, ngai ya gaw, ya kaw na gaw, shaning nnan kaw na gaw i, ngai salik n lu sana re, hpang wa ai, kaja ai lam rai sai. Rai timung, hpang wa ai kaw gaw galu galaw hpang wa ai. Rai tim, gade n na jang e, anhte ni dai n lu matut mat wa. I, kataw mat ai. Kalang bai hpang. Hpang gaw sha hpang nga ai. Hpang na n shangut lu ai. I, moi, wa mung naw asak naw hkrung ai ten hta, wa mung salik grai lu ai wa re ai. Shi machyi sai nga jang e, shi salik n lu ai, shi lu nga ai. I, shata bat hkawng masum, shata mi, dai hku, i, nang hkan na hku nga jang gaw, hku ta ki rai nga. Hku ta ki ngu rap i, n lu ai lu nga ai. Rai timung, bai hkam kaja wa jang gaw, dai shaloi ten hta gaw symbolic rai nga i, ya nan zawn cigarette pyi naw gaw lu lu ai ten gaw n rai nga, nau mung n nga le i, symbolic she he, manu mung hkyam sa rai nga gaw, law law lu symbolic i. Bai hkam kaja wa sai nga jang e, bai lu ai. Dai majaw, kalang gaw ngai gaw mau ai i, n lu ai pyi she lu nga taw nga yang mi wa i, dai grai kut ai aten n lu lu, n nga n mai re majaw lu lu ai. Dai aten pyi she lai kau seng wa mi gaw kaning na, i, bai lu ai kun ngu hku na i, myit, dai hku myit ai la. Ya anhte ni asak hkrung lam hta dai law law lang dai rai nga i, galaw na, galaw na, galaw hpang wa sai, galaw hpang ai timung, bai galaw hpang ra ai, shangut lu ai lam ngu n nga lu ai hpe anhte mu lu ai ten hta gaw, nang gara hku shangut na, i, hpang wa lam gaw rai sai, anhte kashu kasha shangai mung shangai ai rai sai. Rai timung, kashu kasha ndai hpe e bau maka na, shangai wa shaloi ten hta gaw, aw, e, tsawm la ai, i, kai, ma chit sa ya le, gade n na yang gaw, ma ndai hpe bau ra wa ai, maka ra wa ai, sharin wa ra ai, ma mung akyang madun wa ai, amyu myu, i, anhte ma ndai hpe bau maka na, bungli ni gaw yak ai. Ya ndai hpe e, ndai anhte na, ndai Chyum laika kaw na, ndai masha langai mi a lam ndai hpe e mahta na dai ni, anhte ni, gara hku na, i, anhte, dai kaw na, anhte gara hku sharin la lam hpe e, anhte hkam la na, ngu dai hpe e, ndai lahkawng hkawhkam labau laika, i, Second Chronicle, i, dai hkawhkam labau laika, Dama Yazuwin, dai 2 kaw na, daw kaba 14 hte 16 lapran, i, chapter 14, 15, 16 dai kaw lawm ai lam hpe e, yu dat ai shaloi ten hta, hpang wa ai lam kaja ai, shi a asak hkrung lam hta gara hku na anhte ndai lam hpe sharin la mai ai ngu hpe e, mahta na n-gun la ga, dai kaw e, ya, Yuda mungdan i, Israela mungdan gaw mungdan lahkawng garan mat wa i, dingdung hte e dingda, myawk bai ngu ga le i, myawk bai de gaw, mungdan shanhte na ndai amyu lakung 10 lawm ai i, ndai myawk bai ne, tawng bai de gaw Benjamin hte e Yuda i, dai shanhte ndai tawng bai de na gaw lahkawng, ndai shanhte na ndai myu lakung 12 kaw na lahkawng gaw tawng bai ta rai nga. Jang e, ya ndai lahkawng garan mat wa ahkying ten hta gaw, ndai Asa ngu ai hkawhkam na ban prat hta e, ndai Asa gaw, ndai mungdan garan mat wa ai hpang e, ndai nambat masum ngu na hkawhkam rai nga. Rai timung, ndai nang Dawi kaw na hpang sa nga jang gaw, Dawi kaw na nga jang gaw, shi gaw nambat manga wa ang ai. I, Dawi na kasha Solomon, Solomon na kasha ndai Rehoboam, i, Rehoboam na kasha, ya, shi kawa na mying kan malap taw nga. Dai na ngut ai hpang, ndai Asa ngu hkawhkam na aten rai nga. Jang gaw, ndai Asa na, ndai hkawhkam laika, labau laika, ndai daw kaba 14 kaw tsun nawn da lam hpe e, yu shaloi hpang wa hte rau gaw, anhte hpa baw mu lu a ta nga jang, ya Asa gaw da, shi a Karai Kasang Yehowa a man e, mai kaja ai amu hte dingman ai amu galaw nu ai da, i, 2 Hkawhkam labau daw kaba 14 kaji 2 hta e anhte mu mada lu ai. Kaja ai amu hte dingman ai amu hpe e galaw ai da, hkawhkam langai mi tai wa ai ngu ten hta, hkawhkam langai na galaw lu ai ahkaw ahkang ni law law shi nga ai, i, n kaja hku galaw na nga timung, law law mai galaw ai, rai timung, shi gaw kaja ai amu hte e dingman ai lam hpe galaw wa ai da. Ai jang gaw, shi hpa baw kaja ai bungli ni hte e, dingman ai bungli ni hpe e galaw ai ngu hpe, anhte ndai Chyum laika kaw bai yu dat ai shingten hta e, daw kaba 14, daw kaji 3 hte 5 lapran hta e, hpa baw tsun da ta nga jang e, langai hku na anhte dai kaw mu mada lu gaw hpa baw ta nga jang e, ndai tara i, ndai tsam maigan ni a nat hpara ni, ndai nat jaw jau ai lam ni, tawn hkungri ni yawng hpe shi la kabai kau ai ngu lam hpe anhte mu mada lu ai. Ya ndai gaw, daw ji 3 hte kaji 5 lapran kaw hti dat yu shaloi, shi gaw da tsatsam amyu ni a hkungri ni hte tsaw ai kawng ni a hkungri ni hpe yeng kau wu ai da. Sumla shadaw ni hpe agrawp kau ai hte, Asherim sumla ni hpe kran kau nhtawm da, Yuda ni gaw, Yuda masha ni gaw kaji kawa ni a Karai Kasang Yehowa hpe hkan tam nna, jep ai tara hte htet da ai ga ni hpe hkan shatup lu na lam hkang da mu ai da, hkang ka mu ai da. Ya shi gaw dai ten hta e, ndai Yuda masha ni mung, Karai Kasang hpe nawku ai masha ni gaw re ai. Rai timung, shanhte hta e law law ndai tara maigan masha ni dai aten hta shanhte makau mayang kaw rau nga taw nga ai ni a nat hpara ni, jaw jau ai tawn hkungri ni, law law hpe mung shanhte ni nawku ai lam ni law law nga. Ya dai ni anhte myu wunpawng sha ni hta rai timung, anhte ni gaw nat jaw prat kaw na anhte ni nga wa rai majaw, dai ni anhte Hkristan tai wa timung, anhte hta e Karai Kasang gaw anhte a hpan da madu re ai, anhte hpe lam shagu hta e shi she kamhpa manoi manat jang e, shi gaw anhte a matu karum ya lu ai lam, ndai dinghta mungkan ga na nga ma nga, tu matu, pra ma pra nga, yawng hpe hpan da Karai re ngu nna anhte hkap la kamsham ai rai timung, anhte n mu lu ai Karai hpe e anhte kamhpa ai ngu hta, mu ai lam hpe grau na anhte ni gaw myit manoi na, dai hta e mahtang anhte a kamhpa lam hpe e grau madung dat chye ngu lam hpe law law lang anhte mu mada lu ai. Ya dai ni anhte kanu kawa ni ban prat hta hkan rai timung, anhte i nkau mi ndai shapa wat ai zawn re baw ni i, nat bi din yu na, shaga na, anhte gara hku galaw yang kaja i. Ya anhte chyum mungga hta e Madu Yesu Hkristu a ndai anhte a agung alau lam kaba masum i, ndai hpe Madu Yesu Hkristu shi a asak hkrung lam hta shi Karai Kasang a magam bungli galaw gun hpai na ngu shaloi shi hta hkrum hkra ai agung alau masum ndai gaw, anhte shinggyim masha ni hta galoi mung hkrum hkra ai agung alau masum rai nga i. Yawng shawng nnan shi a sasana magam bungli galaw gun hpang wa na ahkying ten hta hkrum ai i. Kan kaw si ai i, kan kaw si ai lam, physical i, anhte a physical hunger, anhte hkumhkrang de seng ai lam, ndai lam hte seng ai lam hpe anhte shinggyim masha ni gaw n hkam lu ai. Dai re majaw gaw, ndai lam hpe lu la na matu, anhte ni a agung alau lam amyu myu, anhte ndai lam ni hpe anhte ni gaw n hkam lu ai re majaw, dai lam ni n byin hkra, anhte ni gaw lam amyu myu hku na Karai Kasang hpe kamhpa na malai, anhte kamhpa lam law law anhte nga, ya anhte dai ni gaw hpara maigan ni, tara maigan sumla ni ngu jang gaw, anhte hpunau bukda ni hpe sha anhte dum ai. Anhte hpunau ni zawn zawn na ndai nat hpara ndai bukda ni hpe mi n naw timung, anhte naw chye ai lam ni law law anhte ni hta e nga. Anhte la kabai kau ra na lam ni, kran kau ra na lam ni, agrawp kau ra na lam ni law law nga i. Ya ndai Madu Yesu Hkristu na agung alau kaw na i, anhte a physical kraw hkumhkrang a, hkum shan a ra marin ai hpe jahpring na lam ni, dai hte hpawn nna i, ndai Madu Yesu Hkristu hpe tsaw ai nawku jawng nchyun de kaw na gumhtawn jahkrat u nga i. Anhte mu mayu ai miracle ni, anhte byin shangun mayu hku na byin wa na hpe e, anhte ra sharawng ai i. Dai zawn re, hpyat lam tam na baw, mying gumhkawng na matu hpyat lam tam ai zawn re baw ni i. Bai na, mungkan ga ndai na nga ma nga yawng hpe madun ai da i, sut lu nga mai lam arawng sadang ni mungkan ga ting hpe madun ai. Madun nna, ngai hpe nawku u da, Satan wa gaw, ngai hpe nawku u, ndai ni yawng nang hpe jaw na, nga i. Satan wa hpe nawku na, ndai arung arai ni hpe lu la na matu dai ni, anhte ni mung, shakut chye ni mung anhte rai nga i. Anhte hta e kabai agrawp kau ra na lam ni law law nga, ya ndai kaw e, Asa woi galaw ai magam bungli hta, shawng nnan shi a kaja ai amu hte dingman ai magam bungli galaw ai, ngu ai shaloi ten hta, ndai zawn re i, tawn hkungri ni, nat ni, amyu myu tara maigan ni a lam ndai mahkra hpe e, ndai Asa gaw la kabai kau ai da. Dai hte sha n ngut ai, la kabai kau hte sha n ngut shi ai i. Nat kabai kau hte sha n ngut ai. Ahkyak ai gaw hpa baw ta jang e, anhte a kaji kawa ni a Karai Kasang hpe hkan tam nna da, hkan tam nna, jep ai tara hte htet da ai ga ni hpe hkan shatup ra ai i. Dai lam hpe Asa gaw shi hkawhkam tai wa ten hta, shawng nnan woi galaw magam bungli rai sai ngu hpe anhte mu mada lu ai. Dai re majaw gaw, dai ni ya anhte ndai Asa na magam, shi hkawhkam tai wa ahkying ten hta e, shi kaja ai magam bungli hpe e, ning re, Karai Kasang n ra sharawng ai, ngai hta shaje, ga hpara shaje ni hpe hkum naw hkum ku mu, ngu na tsun ai ga hpe shi hkan nang hkan sa na, shi a jaw tawn da ai Karai Kasang a mungga hta htep ahti hkan nang hkan sa chye na matu, shi tsun nna woi galaw hpang wa ai majaw, galaw ai magam bungli mai kaja Karai Kasang a ra sharawng ai lam hpe hkan galaw wa ai ahkying ten hta gaw, galoi mung, galoi mung, galoi mung, Karai Kasang kaw na reward nga ai. Karai Kasang a chyeju hkan nang ai. Ya ndai chyeju hpe e gara kaw hkan nang lam hpe e gara kaw Tara Jahprang laika kaw mung hpa baw tsun da ta nga jang e, daw kaba 12, Tara Jahprang laika daw kaba 12 kaji 28 hta, na a Karai Kasang Yehowa a ra sharawng ai hte tengman ai amu nang galaw nna da, nang hte na nshu nsha prat dingsa nga mu nga mai lit ga, ngai nang hpe hkang da mada ga ndai ni hpe asin ayang madat yang, madat nna hkan shatup nga u, nga i. Tengman ai lam amu nang galaw nna, na a nshu nsha prat dingsa nga mu nga mai na re, nga i. Dai gaw hpa baw ta nga jang, hkang da ai ga hpe hkan nang hkan sa jang, galoi mung dai a reward i, madat mara ai lam a jaw ya ai akyu chyeju gaw, shu mashi shu masha du hkra pyi lu la na re, ngu lam hpe Tara Jahprang laika hta tsun da ai. Yeremia kaw mung hpa baw tsun a ta jang, Yeremia daw kaba 7 kaji 23 hta, ngai shanhte hpe htet da ai lam chyawm gaw da, nye a ga madat mu da, shing rai yang, ngai gaw nanhte a Karai Kasang, nanhte gaw nye a amyu tai na myit dai. Nanhte nga mu nga mai hkrum lu hkra, ngai nanhte hpe htet da mada hkan nang nga mu, da i. Nanhte nga mu nga mai hkrum lu mu ga, ngai nanhte hpe htet da mada hpe hkan nang mu, nga i. Ya ndai ngai tsun ai ga n re yaw, Karai Kasang nan tsun ai ga, shi a mungga hpe hkan nang u da, nga mu nga mai chyeju lu la na re, nga ya. Asa na galaw ai magam bungli, hkawhkam ndai a magam bungli, Karai Kasang ga hpe shi hkan nang ai a marang e, hpa baw shi akyu chyeju lu la a ta, nga jang e. Nambat langai, ndai kaw e, shi a hkam la ai chyeju gaw, Karai Kasang gaw Asa hpe e ban sa ai chyeju, shi a mungdan kata hta e simsa ai chyeju hpe e jaw ai da, lahkawng ndai Hkawhkam Labau laika daw kaba 14 kaji 5 kaw bai anhte hti mat wa yu shaloi, Yehowa gaw da shi hpe asan aban di ya nna da, i ya anhte Jinghpaw Chyum laika hta gaw asan aban nga, English Chyum laika hta gaw rest nga i. Rest jaw ai nga, ban sa ai, ngu ndai lam ndai gaw, anhte shinggyim masha shada kadai n jaw ya lu ai, kadai n jaw ya lu ai. Ban sa ai, ngu chyeju ndai gaw, Karai Kasang kaw na chyu sha re, Karai Kasang jaw yang yang chyu sha jaw i hkam la lu ai, rest ngu ai ndai lam ndai gaw, Chyum mungga hta jaw tsun n ta? Hpyen majan n pru ai da, hpyen majan n pru ai hte mungdan ting ngwipyaw wa ai majaw da, shi gaw Yuda mung hta bunghku kum ai mare ni hpe de da wu ai da, mungdan ngwipyaw mat wa, Karai Kasang a mungga up hkang ai shara tai mat wa, Karai Kasang n ra sharawng ai shara ni hpe anhte yeng kau ai, anhte asak hkrung lam hta Karai Kasang n ra sharawng ai lam hpe anhte ni agrawp kau ai, ayai kau ai, jahten sharun kau ai, i, tsep kawp n nga hkra ayai kau ai, i, sharun kau jang e, nang kaw e Karai Kasang mungga hkan nang hkan sa yang e da, ban sa ai chyeju lu la na re da, hpyen majan n nga, i, anhte hta hpyen n nga, hpyen n nga wa, dinghku hku na rai timung, anhte marai langai hkrai a asak hkrung lam hku na rai timung, mungdan hku na rai timung, Karai Kasang a ban sa ai lam lu la na re da, i, hpyen majan n nga, mungdan ting ngwipyaw ai da, dai majaw, ndai hpe yu yang e, Karai Kasang gaw shi hpe ban sa ai chyeju jaw ai, lahkawng hpa baw ta, i, mungdan hpe e da, Yuda bunghku kum ai mare ni hte hpe de da ai da, i, mare kaba tai mat wa, i, prosperity, i, mungdan ngwipyaw simsa wa sai nga jang gaw, masha gaw, i, sut lu nga mai lam gaw kaja wa, mungdan, i, ngwipyaw wa ai hte maren, sut lu nga mai lam kaja wa sai nga jang, mungdan masha ni pyaw wa ai, business ni atsawm kaja wa ai, i, mare kaba ni byin wa ai, mare kaba, dai gaw, i, ndai sut lu nga mai wa sai rai nga. Dai rai majaw gaw, daw kaba 14 kaji 6 gaw, bai shi gaw, anhte gaw, anhte a Karai Kasang Yehowa hpe hkan tam shakut nna da, shi gaw anhte hpe shara shagu hta ban sa shangun mi ai rai nna, mungdan ting hpe anhte up nga ai majaw, ndai mare ni hpe de da nhtawm, bunghku, langchyi, chyinghka htinggrang ni hpe galaw da mu, ngu nna Yuda masha ni hpe hkang da mi ai da, shing rai shanhte mung de da nna awng wa ma ai, nga i, awng wa ma ai, Jinghpaw Chyum laika hta gaw, shanhte de da nna awng wa ma ai, nga. English Chyum laika hta gaw, "So they built and prosper," nga i, prosper, oh, law htam jat wa, mayat maya wa, nga mu nga mai ai chyeju lu la wa ai, ngu hpe anhte mu lu ai. Dai majaw, Asa na shi shawng nnan Karai Kasang a shi hkawhkam tai wa hkying dan hta, Karai Kasang ra sharawng ai bungli hpe grai myit n-gun ja ai hte shi galaw hpang wa ai. Lahkawng hta e hpa baw mu lu ta jang e, Asa gaw i Karai Kasang hpe kamhpa ai lam hta grai n-gun kaba ai, ngu hpe mu mada lu ai. Shi ning rai Karai Kasang hpe kamhpa ai masha langai mi, hkawhkam langai re re majaw gaw, shi kaw mung agung alau, shi a makam masham hpe i chyam dingdik ai lam hpe shi hkrum hkrum hkra ai. Ya dai ten hta hpa baw byin wa ta nga jang e, ndai Yuda, Egutu mung de na, ndai Zera ngu ai, i, ndai hpyen du kaba wa ndai gaw, Yuda mung hpe e gasat na matu shi shakut hpang wa ai. Lai wa sai, ndai shi na ahkying aten rai n du shi, htaw kaji kawoi ni hkawhkam naw tai nga ahkying aten hta mung, kalang mi, ndai Egutu mung kaw na ni i n-gun la ba hte na shanhte hpe gasat ai lam hpe nga wa ga yu sai. Ya ndai lang mung, shi na lakhtak dan hta mung, Egutu masha ni gaw kalang mi bai i shanhte hpe i hpyen n-gun hte i gasat na matu hkyen wa i, invasion rai nga, shanhte mungdan hpe zing la kau na matu, tinang a nga ai, tinang a territory i, lamu ga jarit hpe e sa kashun la wa ai, tinang nga mu nga mai lam hpe e kashun la wa ai, hpyen du wa ai, tinang a shimlum lam hpe e jahten sharun na matu, sat na, nat na matu, tinang hpe hkrat sum na lam a matu, i, hpyen shang ai ngu dai rai nga. Dai ni anhte kata kaw mung hpyen agung alau hte bung ai lam law law anhte shang chye. Anhte hpe e i agung alau hku na Karai Kasang gaw anhte makam masham hpe e chyam dinglik ai lam ni law law nga i. Ning re byin ai mabyin dan hta nang Karai Kasang hpe kamhpa lam nga ai kun, n nga ai kun, ngu ai hpe e test galaw ai. Ya, ndai Asa kaw mung byin wa ai i. Shi hpe e n-gun la ba de, ya shi kaw mung hpyen n-gun nga ai, i ya Chyum laika hta tsun nda kaw gaw, n-gang galu hte e da, n-gang i dai lawa rai nga, n-gang galu hte ri i, ndai ri lang ai hpyen, shi hta e gaw sen masum nga ai da, bai na Benyamin amyu, i Benyamin amyu gaw shanhte Yuda mung kata kaw na kaga amyu lakung rai nga, dai hta mung shanhte gaw alliance rai nga i, dai kaw mung da, n-gang hte ndan lang ai hpyen masha, 200 hte 800 nga ai da i. Jang gaw, su su pawng gaw shanhte ni na hpyen n-gun yu dat yang gaw, 6000 ni ba n ga le i, 6000 hkawt nga ai, rai nga. Yang gaw, dai ni mung grai rai na da, n-den ja ai share di hkrai rai ma ai da. Rai timung, kaga hpyen wa na n-gun gaw gade ta, jang e, ndai Kusha hkawhkam Zera gaw da, hpyen masha 40000 da, 40000 ngu gaw i anhte ga pyi nau nlang ga yu i, hku se ya htawng tawng ting tan gade ngu baw rai nga i, wan ngu baw re kun hka tai shi, tai shi tsa hkying mun sen wan ri. I ri re ai nga i, jang gaw tan pawng yawng mya sa ngu kau saga le i, gai law ai. Shanhte hpyen hte n-gun hte, shi mung shi n-gun hte shi gaw nga nga ai. Rai tim, shi n-gun hte e shingdaw dat yu jang e gaw, ndai hpyen masha ni a n-gun gaw da, ndai shingdaw n mai mat wa. Shi hta n-gun grau ja ai hpyen ni re ai da, i. Hpyen ni n-gun grai ja ai. Ai jang gaw, ya ndai kaw e, anhte yu dat ai shaloi, ndai Asa hku na gaw, hpyen n-gun hku na gaw, shi gara hkum shingdaw lu na lam n nga sai. I. Shi a matu ndai ni hpe dang lu na matu ngu n mai byin ai. Shi a atsam hte shakut na matu gaw, gasat yu na, i, shanhte hta nga ai n-gun hte gasat yu na, rai timung, n-gun gara hku nan n mya ai. Rai timung, ya ndai gaw, chyum mungga gaw, hpa baw tsun a ta, jang e, Asa gaw da, shi a Karai Kasang Yehowa hpe jahtau ai da, i, jahtau ai, daw kaji 10 hta. Karai Kasang hpe jahtau ai da, jahtau ai shi, hpa baw tsun a ta, jang e, Yehowa e da, n-gun n ja ai wa hpe, n-gun ja ai wa a lata na mawai la na, nang hta kaga kadai n nga ai da. N-gun n ja ai wa hpe, n-gun ja ai wa na lata kaw na, hkye mawai la na gaw, kaga kadai n nga ai da, kaga kadai n nga ai. Anhte a Karai Kasang Yehowa e, karum la mi. Karai Kasang kaw mahtang shi surrender galaw kau ai. Karai Kasang chyu sha karum lu sai, ngu hpe e shi myit dum ai. Dai majaw Karai Kasang kaw mahtang karum la rit i, Karai Kasang kaw mahtang karum hpyi ai lam hpe e, shi galaw ai. Anhte gaw nang hta manoi nga nna, na a mying ningsang hta hpa let ndai hpyen luksuk ni hpe gasat na sa wa ga ai. Yehowa e, nang gaw anhte a Karai Kasang rai nga ndai. Masha gaw nang hpe n dang kau lu mu ga law, ngu nna hpyi wu ai, da i. Karai Kasang chyu sha di lu sai ngu hpe e, shi Karai Kasang kaw ap kau shaloi dan hta gaw, ndai majan ndai gaw shi a majan n rai mat sai. Karai Kasang a majan rai mat sai. Dai rai majaw gaw, masha gaw da nang hpe n dang kau u ga, da, nang hpe n dang kau u ga. Karai Kasang a majan ndai hpe e, ndai Asa gasat na majan hpe e, Karai Kasang kaw ap dat ai shaloi dan hta, Karai Kasang gaw Asa a matu shi ndai gasat hpyen ndai hpe gasat mat wa ya shaloi dan hta, tsun n ma hkra, i, ndai hpyen ni hpe e dang kau ai lam gaw, mau hpa, mau hpa, shachyut kau lu ai, sat dang manga kau lu ai, ndai ni kalang bai baw n sharawt lu hkra, nan ndai hpyen ni a sum mat ai lam mung byin mat wa ai. Ya ndai lam ndai hpe e anhte yu shaloi dan hta e, Shakawn Kungdawn daw kaba 20, kaji 1 kaji 7 hta hpa baw tsun a ta jang, nkau mi gaw da, leng hta, nkau mi gaw gumra hta gumrawng nga ma ai da. Anhte chyawm gaw, anhte a Karai Kasang a mying nsang hpe dum nga ga ai, nga i. Dai ni anhte a gumrawng shara, anhte a n-gun la gaw hpa baw hta rai ta? Anhte a ja gumhpraw hta anhte ni n-gun la nga ga kun? Anhte a ja gumhpraw mahtang, anhte a hpe e karum lu ai, anhte a atsam hta, anhte a n-gun hta, hpyen n-gun gade nga ai ngu hta, dai kaw mahtang anhte a n-gun shatai nga kun? Asa gaw Karai Kasang a mying ningsang hpe mahtang anhte gaw dum nga ga ai, nga i. Dai re ai majaw gaw, Karai Kasang hpe kamhpa ai wa re ai re ai majaw gaw, shi lu la ai a chyeju akyu ara mung hkan nang sai. I. Mi Karai Kasang n ra sharawng ai bungli ni hpe shi yawng atsai atsai awai shi galaw kau ai, Karai Kasang a mungga hpe shi madat mara ahkying dan hta hkam la ai chyeju shi hkam la lu sai. Ya lahkawng ngu na hta e shi Karai Kasang hta kamhpa ai lam galaw ai a majaw, kamhpa ai a majaw, shi hkam la ai shi a matu Karai Kasang jaw ya reward i, chyeju ndai lam ndai hpe mung, daw kaba 14, lahkawng Hkawhkam Labau laika daw kaba 14, kaji 12 hte 17 lapran gaw anhte hti mat wa shaloi, mi yet ngai tsun ai, ndai hpyen laba kaba ni hpe e, kadara hku gasat lu dang shamyit kau nna, shanhte kaw na i lu zing la ai ni, sagu bainam gade, mare gade i, ngu ndai lam ndai ni hpe e, Karai Kasang gaw mau hpa n ma i, chyeju bai jaw ai, hpyen hpe e, padang dip lu ai, awng padang dip lu ai, chyeju jaw ai, ngu hpe e, anhte mu lu ai. Dai majaw, Ga Shagawp laika daw kaba 3 kaji 5 hta mung tsun ai i, na a myit masin mahkra hte Yehowa hpe kamhpa nga u, da. Na a chye chyang ai nyan hta hkum shanat shanat nga mu, lam shagu hta shi hpe adum nga u, da, shing rai yang, shi na a lam shading ya na ra ai, nga i. Ga Shagawp laika hta anhte hpe shadum tawn da nga, na a lam ni mahkra Yehowa hpe ap ya, shi shabyin ya na ra ai, nga. Ya ndai gaw, Karai Kasang hpe kamhpa ai a marang e, anhte hkam la na chyeju ni gaw, anhte shinggan, shinggyim myit hte pyi i tsun n dang lu ai. Masum ngu na hta gaw hpa baw re ta? I anhte sharin la lu gaw hpa baw re ta? Nga shaloi dan hta, ndai Asa gaw Karai Kasang a myihtoi wa tsun shadum ai sharin shaga ga hpe e, atsawm sha madat hkam la ai, hkan nang hkan sa ai, ngu hpe mu lu ai. Ya ndai hpe gaw daw kaba 15, ndai lahkawng Hkawhkam Labau laika daw kaba 15 kaw e, hpang ai hte rau anhte mu mada lu ai. Dai kaw e, Karai Kasang a myihtoi wa rai nga ai Azaria i, ndai Oded a kasha Azaria gaw, da, shi a ntsa hta Karai Kasang a wenyi gaw shi kaw du wa nna me e, da, ndai Asa hpe tsun na mungga du wa ai i. Ya ndai kaw e, anhte ndai Chyum laika hta e hpa baw tsun a ta jang e, ndai Asa hku na du wa ai Karai Kasang a mungga kaw gaw hpa baw tsun a ta jang, Asa e, da, Yuda hte Benyamin masha nlang hte hpe, masha nlang hte e, da, nye a ga madat mara mu, da. Nanhte gaw Yehowa hpang maga nga ai hte, nanhte gaw Yehowa hpang maga nga ai hte yang, shi gaw nanhte hte rau nga na ra ai, da. Nanhte shi hpe tam yang, mu na mu ai, da. Shi hpe kau da yang, shi nanhte hpe mung kau da na myit dai, da. Nanhte Yehowa hpang maga nga yang, Yehowa mung nanhte hpang maga, nanhte hte rau rai na re ai, da i. Nang Yehowa Karai Kasang a maga de nga na i, dai nang mung kaga maga de rai mat na i, dai sha rai nga. Nang Yehowa nga maga nga sai nga jang gaw, Karai Kasang gaw nang hte rau rai na re ai. Nanhte shi hpe tam yang da i, shi nanhte hpe, nanhte shi hpe tam yang mu na ra ai da. Ya anhte ndai gaw, English Chyum laika gaw anhte yu dat ai shaloi hpa baw mu ta? He will be found by you nga. If you seek him, he will be found by you nga i. Ya anhte English laika, anhte sharin ai ten hta gaw i, ndai active voice hte passive voice nga ni anhte sharin ga wa yu ai i. Active voice ngu gaw anhte i ngai galaw ai, i ngai sha ai, ngai lu ai, i hpa rai timung, i tinang galaw ai rai nga. Passive voice ngu gaw i ngai galaw n rai sai i, i hkam ai, tinang maga hkam la ai i. Ya ndai Chyum laika gaw mung, if you seek him nga i, nang tam yang gaw nang mu na rai nga, re n re i tsun ga nga jang gaw, you will find him nga Chyum laika hta dai hku n tsun ai. Rai timung, he will be found by you da. I tsun mayu gaw, Karai Kasang gaw, nang Karai Kasang hpe tam yang da, Karai Kasang gaw nang hpe mu mada lu na matu shi ahkang jaw na. I, shi ahkang jaw na. Ya anhte ni law law lang anhte tsun ai, i Karai Kasang hpe anhte mahtang tam mu ai. N re ai. Nang tam yang da, Karai Kasang gaw nang hpe mu mada, shi hpe mu lu na matu nang hpe i, Karai Kasang gaw ahkang jaw na. Ya ndai gaw e, ndai Azaria hku na Karai Kasang a mungga i, Asa ni hpe tsun nga gaw dai rai nga. Nang shi hpang maga nga jang e, Karai Kasang nang maga rai na re. Nang shi hpe tam jang e mung, shi, nang gaw shi hpe mu lu na matu Karai Kasang gaw ahkang jaw na nga i. Rai timung, nang shi hpe kau da yang da, shi nanhte hpe mung kau da na re ai nga. Dai majaw ya ndai gaw i, yawng ndai galu galang ndai Asa na tsun ai lam hpe gaw ngai n tsun na sai. Rai timung, tsun mayu gaw, ndai Asa gaw, ndai myihtoi wa Azaria tsun ai mungga ndai hpe la nna me e, ndai daw kaji hpang daw de, daw kaji 11 hpang daw de, anhte yu mat wa ahkying ten hta e, shi galaw ai, shi a reformation i, hpung kata, nawku, mungdan kata hta shi a galaw mat wa ai, Asa na reformation magam bungli ndai ni law law hpe anhte mu mada lu ai. I, myit tsun ai mungdan ting hta e, ndai Yuda mung i Benyamin shara shagu hte e, ndai shi Ephraim ngu gaw, Ephraim gaw htaw ndai, shanhte na ndai tawng bai ngu ga le i, dingdung, dingda i, dingda gaw n lawm ai, ndai gaw shi dingdung maga de na rai nga. Rai timung, dai de du hkra, shi na lamu ga ni de du mat wa ai shara, dai kaw na ni kaw na hpe du hkra shi gaw, ndai nat, i kaw tsawng ai kawng ni yawng ndai ni hpe shi gaw, ndai hkungtawn hkungri ni hpe la kabai kau ai, i, la kau nna, Karai Kasang a tawn hkungri hpe bai tan tawn, gram lajang tawn da ai da i. Reformation ndai galaw mat wa, hti mat wa, anhte yawng hti mat wa shaloi ten hta ndai npu daw de mu mada lu na re i. Karai Kasang a tawn hkungri hpe bai galaw ai, Karai Kasang hpe nawku daw jau lam hpe e bai galaw ai i. Tawn hkungri bai galaw sai ngu kaw na gaw, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam ni i, Karai Kasang hpe sak jaw ai lam ni hpe e bai nna galaw mat wa ai ngu hpe e anhte mu mada lu ai. Ya ndai gaw e anhte yu ai shaloi ten hta, nnan hpang wa ai ahkying ten hta, shi a up hkang ai shawng daw maga de na lam ni rai nga i. Ya ndai lam ndai hpe e dingyang shi galaw mat wa na matu ahkyak ai i. Dai majaw anhte Chyum laika hta mung dai hpe e, ndai 2 Korinhtu laika hta e daw kaba 7 kaji 1 kaw e tsun ai i. N ding n hpring ai wa gaw da, n ding n hpring ai hku hkan nga u ga da, n san n seng ai wa gaw da, n san n seng naw rai nga u ga, dinghpring ai wa gaw, dinghpring ai hku naw shachyen nga u ga, chyoi pra ai wa gaw, naw chyoi pra nga u ga. Nang dinghpring ai lam galaw sai jang gaw, dinghpring dingyang nang i, dingyang nang galaw mat wa ra ai. Ngai kam ai shaloi, n kam ai shaloi, n mai i. San seng ai lam hpe nang galaw ai, Karai Kasang man hta e san seng ai lam, asak hkrung lam hta nang hkawm sa yang, na a hkrung lam, dai hkawm ai lam hta dingyang nang chyoi pra nga u, nga i. Ya ndai hpa mi rai tim, ya ndai kaw du hkra, ya ngai tsun mayu gaw, shi Karai Kasang a mungga, ndai Asa hpe e, ndai Azaria, Karai Kasang a masha hku na du wa ai mungga ndai hpe e, shi lakap nna, shi reformation law law, ndai shi a mungdan hta e galaw mat wa ai majaw, shi hkam la ai, shi a reward, chyeju, akyu ara ni gaw, hpa baw hpe shi hkam la lu a ta nga jang e, htaw dingdung de na nga ai mungdan masha ni law law gaw, ndai shi nga ai shara de e, yan sa wa ma ai da, daw kaji 9 hta kaning nga tsun da ta jang e, Asa a Karai Kasang Yehowa gaw shi hte rau rai nga ai hpe Israela ni mu mu yang da, shanhte hta na law law wa shi hpang de shingbyi nga ma ai da. Ya shanhte gaw nang tawng bai de nga ai rai nga, nang myauk bai kaw na ni mahtang gaw mu wa sai. Asa hte gaw Karai Kasang nga nga ai. I, Asa mungdan galu kaba wa nga ai, simsa wa nga hpe mu wa ahkying ten hta, oh, anhte ni mung shi kaw sa na shingbyi nga ga, nga na, masha law law htaw yan na, ndai Asa a up hkang e npu de sit shang sa wa ai da i. Masha ni a shingbyi shara, masha law law hpe shingbyi na matu, ahkang aya chyeju ni hpe e jaw ya wa lu ai, shara jaw ya wa lu ai, mungdan tai wa ai, dai gaw hpa baw majaw re ta? Karai Kasang gaw shi hte rau rai nga ai, ngu lam ndai hpe e, ndai masha ni nan law law mu mada wa lu re re majaw gaw, shi kaw sa shingbyi nna simsa ai lam hpe rau hkam la na matu, ning na masha law law hpe mung hkalum la ai shara tai wa ai, ngu hpe anhte mu mada lu ai. Bai na mali ngu na hta gaw, anhte hpa baw mu lu a ta, jang e, Karai Kasang a mungga hpe shi, Karai Kasang a mungga, Karai Kasang a ga tsun ai ga hpe mahtang shi gaw, madung dat na priority hpe shi galaw mat wa ai hta e, shi a ndai kawoi dwi ngu na Mahka i, ya kawoi dwi ngu ai Mahka ndai hpe e, shi gaw ndai hkawhkam kanu rai nga i, madu wa ni si mat ai, hkawhkam ni si mat ai rai timung, shi gaw kawoi dwi naw re re majaw gaw i, shi mung nan dun shi a hkawhkam hkaw seng kata hta e, shi awza ana mung naw nga taw nga ai. Rai timung, ndai Mahka ngu ndai hkawhkam a kawoi dwi ndai jan gaw da, shi gaw hpa baw re ta nga jang e, ndai, oh, shi a ndai Absalom, ndai Dawi na kasha langai mi rai nga, Absalom na kashu re ai da. Bai na ndai shi gaw Amon masha, i, Amon masha ni a nat hpara ndai hpe e shi gaw grai na shagreng ai, i, grai na shagreng ai nat hpara hpe e shagreng ai gumgaijan re ai da, shi kawoi dwi re ai, i. Ya, ndai hkawhkam wa gaw, maga mi de shi gaw, Karai Kasang a mungga hte na shi gaw, reformation law law hpe shi galaw mat wa ai. Rai timung, shi a kawoi dwi gaw, Mahka ngu jan gaw, nat hpara ni hpe mahtang bai shagreng wa re majaw gaw, shi kawoi dwi hpe mung, ndai hkawhkam jan aya kaw na jahkrat kau ai da. Jahkrat kau nna, ndai nat tawn hkungri yawng hpe mung shi gaw atsai awai di na, shi la yeng seng kau ai lam hpe e, galaw kau ai, ngu hpe e, mu mada lu ai. Jang gaw, ya ndai kaw na mung, shi galaw ai a marang e, ndai tawn hkungri hpe Karai Kasang a ga hpe mahtang madung dat nna, Karai Kasang n ra ai lam hpe e, shi hkan e, jahten sharun kau ai magam bungli ni hpe hta e, shi galaw re re majaw gaw da, ndai shi a hkam la lu ai chyeju gaw hpa baw ta, jang e, daw kaji 19 hta e, daw kaba 15 kaji 19 hta hpa baw re ta, nga jang e, shaning 35 ning shi up hkang ai, shaning 35 ning du hkra, mungdan gaw majan n nga ai sha, grai simsa ai hte nga pyaw wa ai da. Ya anhte ndai Asa na up hkang ai ahkying ten shaning yawng gaw 41 ning re ai. Ya 41 ning kaw na 35 ning du hkra gaw, oh, Karai Kasang a mai kaja magam bungli, dinghpring ai magam bungli galaw ai, Karai Kasang a ga hpe madat ai, Karai Kasang a masha a ga, myihtoi ni a ga hpe madat mara na, mungdan kata hta Karai Kasang a ga up hkang ai shara tai wa na matu, amyu myu galaw majaw masha law law du sa wa. Ya shi a aten hta e, hpa baw manghkang byin wa sa ta, hpa baw byin wa sa ta? Ya ndai kaw e anhte yu dat ai shaloi, daw kaba ndai lahkawng, ndai labau lai, hkawhkam labau laika daw kaba 16 kaw du wa ahkying ten hta e, hpa baw mu lu ta nga jang e, ndai Israela hkawhkam, ndai myauk pai de na ngu ga le i, Israela hkawhkam Basha ngu wa gaw da, htaw Yerusalem gaw, ya ndai shanhte tawng bai mungdan, ndai myauk pai hte ni ai nesat maga de rai nga. Jang gaw, ndai Basha ngu ai ndai Israela myauk pai de na hkawhkam mahtang wa she he, ndai tawng bai de na Yuda hkawhkam rai nga Asa hpe e hpyen gasat mayu wa majaw, dai ni hte e pru pru shang shang n galaw na matu shi gaw, dai shara kaw e da, ndai ora, she, ndai myu uk yung ga le i, myu, she le, ye tai le, dai hpe e shi gaw gawgap wa ai da. Rai jang gaw, Asa gaw ya ndai Israela hkawhkam ndai shi hpe hpyen galaw wa na re ngu hpe shi mu wa ai ahkying aten hta e, shi gaw hpa baw di ta nga jang e, ya i anhte mi na hku anhte myit yu ga nga jang gaw, shi gaw moi shawng e mung ndai Egutu ni na hpyen ni hpe e shi gasat wa, shi majan hkawhkam nnan tai wa ten hta, hpyen la ba kaba hpe shi Karai Kasang hpe shi kam hpa ai hte na shi gasat dang la kau lu zawn, dai zawn Karai Kasang hpe kyu hpyi na shadu ai. Rai tim, shi gaw hpa baw galaw a ta nga jang e, htaw Suri hkawhkam wa kaw mahtang shi gaw sa alliance galaw ai da. Suri hkawhkam hpe i, Suri hkawhkam kaw sa na me e shi gaw, gai, nang hte ngai hte i, an hkawng a lapran hta e, anhte ni rau sha na ga shaka tawn ga i, anhte kawa ni shaloi mung nang hte i, anhte ga shaka galaw na tawn da ai. Ya dai ni ndai Israela hkawhkam ndai, anhte hpe, ngai hpe hpyen galaw wa na maw ai sai re re majaw gaw, nang hte an mung kalang mi bai i, ndai ga shaka galaw nna me e, anhte ndai hpyen hpe e jawm gasat ga, nga na. Karai Kasang hpe e nawku na malai, Karai Kasang hpe kamhpa na malai, Karai Kasang hpe e karum hpyi na malai, masha lapran kaw na alliance hpe e shi tam mat wa ai. I, shinggyim masha alliance hpe mahtang grau na n-gun dat ai. Masha shada mu lu ai n-gun, ya mung shi mungdan hpe up hkang wa mung, shaning 30 ning jan mat wa sai. I, oh, ngai atwi chyung grai nga mat wa sai. I, hpyen mungdan mung simsa ai, ning re kata hta e, lu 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 sha nga mu nga mai, n-gun roi rawng wa sai. I, ngai galaw lu ai atsam ni, gara hku myit wa ai n chye. I, rai timung, na wa aten, na wa ahkying ten hta e, Karai Kasang moi lai wa sai ten hta e, galaw ai magam bungli hpe malap wa. Ya anhte rai timung dai hku, i, anhte nga mu wa sai, yak ai aten ni lai mat wa sai, nga pyaw wa sai ahkying ten du wa shaloi ten hta gaw, kalang bai anhte hta yak wa jang e, anhte ni gaw moi lai wa sai ten hta anhte hpe Karai Kasang gara hku shalawt la wa ai ni hpe anhte ni n dum mat wa, malap kau na anhte aput angun i amyu myu anhte ni n pyaw n ngawn, myit hkyi lit li pu ba amyu myu rai chye. Shaloi gaw anhte ni hpe karum na masha hpe tam ai. Hkawhkam wa she karum ya lu na kun, jinghku wa she karum ya lu na kun, i, kadai wa she i, anhte, dai majaw Chyum laika hta tsun ai gaw i, hkawhkam ni masha hpe hkum kam mu, nga i, Karai Kasang hpe kamhpa na hta, hkawhkam du seng du aya ni hpe kamhpa na hta, Karai Kasang hpe mahtang kam mu, nga Chyum laika hta, ndai Shakawn Kungdawn sara wa gaw dai hpe tsun ai. Ya ndai Asa mung dai hpe galaw lam rai nga. Jang gaw shi hta e ndai kaga, ndai mungdan shada da na karum ai lam hpe shi hkam la mat wa ahkying ten hta, kaja wa shi na byin mat wa ai lam mabyin hpe yu dat ai shaloi mung, kaja wa sha mung shanhte ndai Israela masha ni hpe atsawm sha na lu gasat shamyit kau lu ai. Shinggyim masha hku yu yang chyawm gaw, dang sai, hpyen dang sai ga rai nga i, hpyen dang sai, Asuri ni hte, Siria ndai Suri ni hte pawng nna me e, gasat dang kau lu ai re ai majaw, hpyen dang sai, kabu hpa rai nga, shi dawdan ai lam jaw ai, ngu na anhte tsun lu na lam nga ai. Rai timung, shi kaw bai Karai Kasang a mungga bai du ai, i, Karai Kasang a mungga bai du ai. Jang gaw, Karai Kasang gaw shi hpe naw tsawra ai, shi galaw lam shut sai rai timung, Karai Kasang gaw shi hpe shadum la lam galaw ai. Langai, kadai hpe Karai Kasang dat ya ta, nga jang e, ndai myihtoi wa Hanani ngu hpe dat ai. Hanani ngu hpe dat na me sa shadum shangun ai. Kai, lai wa sai ten hta e, nang ndai Egutu masha ndai ni, nang ndai gaw, nang hta mung hpyen n-gun grau n kaba ni? Dai ni hpe pyi naw gaw, Karai Kasang gaw gasat kau ya sai le. Kaning na nang ya nang kaning Karai Kasang hpe e nang malap a ta, nga i? Yehowa gaw da dinghpring ai ni a matu ngang ai shingbi shara tai na nga, shi a myi mungkan ting hprai hkra mada yu ai da, ndai Asa gaw shi hpe tsun ai. Shi hpe kamhpa ni hpe a matu gaw da, ngang ai shingbi shara tai ai, ngu lam ndai hpe da, ndai shi a myi gaw mungkan ting hpe hkan yu ai da, kadai dinghpring ai masha hpe rai timung, dai ni a matu gaw Karai Kasang gaw shingbi shara rai nga ngu hpe Karai Kasang gaw galoi mung yu nga ai da. I ya ndai Chyum laika hta mung dai tsun da lam rai nga. Yehowa hpe shi kamhpa na matu n nga mat wa ai hkying dan hta, Chyum laika hta shi hpe tsun ai. Daw kaba 16 kaji 7 hte 9 lapran da, hpa baw tsun da ta jang e, shi hpe angawk ai wa re ai da, ndai Hanani gaw. Angawk ai, nang gaw angawk ai masha rai sai. Dai majaw Karai Kasang hpe n kamhpa ai lam ndai gaw, angawk ai wa ram re ai, ngu lam hpe tsun taw nga. Dai re majaw gaw, Karai Kasang gaw shi hpe naw sa shadum ai. Ya Dawi ten hta mung, Karai Kasang a man hta shi shut ai lam nga ai hpe re re majaw gaw, Nahtan hpe sa na dat dat ai hkying dan hta, Dawi kalang ta Karai Kasang man hta shi tawngban ai lam galaw ai. Karai Kasang hpe hpyi nem tawngban ai a majaw, Karai Kasang shi hpe mara dat ya ai da. Ya Asa hpa baw galaw a ta? Ndai Hanani ngu wa, wa shadum ai ga hpe, grai masin pawt nna me, dai wa hpe htawng kaw rim dawk bang kau ai da. Karai Kasang shadum ai aten nga ai. Shi hpe Karai Kasang gara hku naw shadum a ta? Anhte naw yu dat ai shingten hta, Karai Kasang gaw shi kaw e lagaw kaw ana hpye a lam kaba byin shangun ai da. Shi lagaw hta e ana kaba ahpye lam byin wa ai lam ndai kaw e, anhte daw kaba 16 kaji 12 kaw tsun dat ai ten hta, dai gaw, dai shaloi gaw shi na up hkang ai aten 39 ning rai sai, i, nan tet nit tan ngu ga le i, 39 ning rai sai. Dai ten hta shi lagaw hta hpye ai da, dai hpye ai ten hta, Chyum laika daw kaji 12 hta hpa baw tsun na ta jang e, Karai Kasang kaw tam na malai da, tsi sara wa hpe tam ai da. Ya dai ni, nanhte machyi makaw byin jang, sarawun hkum sa ngu tsun mayu n re yaw. Madung gaw hpa baw ta? Sarawun ni karum ya lu lam ni law law nga ai, i, tsi ya lu lam law law nga ai. Tim kaja wa sha anhte a matu hkumhkrang myit masin mahkra hpe anhte hpe kaja wa nan shamai tsai ya lu gaw, Karai Kasang chyu sha re ai. Karai Kasang chyu sha re ai. Nang hkam kaja taw nga timung, nang hta e machyi makaw ai lam ni byin mai chye ai. Karai Kasang chyu sha tsi ya lu ai lam ni law law nga ai. Sarawun ni nan nan pyi naw gaw, shanhte sarawun nan rai tim, shanhte ana ahkya hpe shanhte nan n tsi ya, n tsi lu la lu ai. Jahtum jalai a tsi ya lu gaw Karai Kasang. Ya ndai kaw tsun n da i, shi hta e ana kaba byin wa ai. Karai Kasang hpe tam na malai da, tsi sara hpe tam ai. Dai gaw shi a shingdu kata kaw na shi a motive rai nga i, shi a kata kraw kata kaw Karai Kasang hpe kam ai ngu hta masha hpe kam ai hpe grau na law mat wa ai. Dai rai majaw, hpang jahtum shi hta e si i, ndai ana hte shi si mat wa ai. Shi up hkang ai shaning, 49, 41 ning up hkang ai kaw, 35 ning ting law law shi grai ngwi pyaw hku na shi nga mat wa ai. Jahtum hpang jahtum na mali manga kru ning shi a matu hkrat sum ai lam rai mat wa ai. Ya dai ni na ga baw, i, anhte gat ai lam, hpang ai lam grai jaw sai, anhte hpang ai lam jaw mat wa. Tim nang htum hkra nang kaja a ni? Dai ni anhte hpang tawn da ai pungdi ni, i, anhte galaw mayu ai lam ni, i, anhte a dream ni America ga du wa ai, i, oh, kaning rai na, anhte byin mayu lam hpe anhte shakut na matu anhte ni myit tawn da ai lam ni, hpang tawn da lam ni, anhte ni galaw na, kagat na, sa na, anhte a makam masham, i, kamsham ai myit, oh, Malaysia kaw nga ai ten hta gaw gara hku, i, oh, hkrit ai tsang ai hte amyu myu, Karai Kasang hpe mung gade lang mung akyu hpyi nga, pyaw sai lai ya, pyaw wa jang ai gaw, anhte ni pyaw yang pyaw hku, kalang lang anhte hta e kashawt kataw galau ai ten ni anhte ni nga law law nga nga, i, n tsang ra mat wa, moi tsang ai lam ni, anhte n tsang ra mat wa lam nga wa ahkying ten hta, anhte Karai Kasang hpe n ra dum mat wa, dai zawn re lam ni law law anhte hkrung hkra chye, i, Karai Kasang hpe malap wa, i, nawku Htingnu de anhte n lu du wa, hpang ai bungli anhte kaja ai rai timung, i, ya, ndai kasa Pawlu gaw Timohti hpe tsun ai, ngai gaw da kaja ai gasat gala lam hpe ngut sai da, i, gat shingjawng ai hpe lam htum hkra ngai gat shadu sai da. Nye pyi lan hpe ngai ngut hkra ngai pyi gat sai, i, kam ai makam masham hta mung ngai a manoi nga ni ai, i. Dai ni anhte rai timung, kasa Pawlu tsun nna, ning re tsun ai ga hpe e lu tsun lu na matu, anhte hpang tawn da sai hkrun lam ndai, anhte asak hkrung lam ndai hpe, dai ni Hkristan asak hkrung lam gaw anhte a matu journey, i, hkrun lam re, dai gaw anhte hkawm sa wa ai hkrun lam hta e, ten shagu, ten shagu hta e, anhte Karai Kasang hta manoi manat kamhpa na, matut na hkawm sa wa na matu, myit n-gun la ga, ngu na ndai ram hte hte mi ndai Asa a hkawhkam, Asa a asak hkrung lam hta byin mat wa ai mabyin hta e, anhte sharin la lu ai lam.